babagayan padaanan nyo ti pakasalitaan ni Annabel nga Napoluan. Pasugnod. Amuyon anyat pasugnod. Apay nga agpasugnod ti may nga tao. Pasalita agpauyo. Kaya, pasugnod, pauyo. Kaya, oh, kaya rin. Pauyo ak. Pasugnod ak. Sagudahin nga rin ti surat. Dear Manong Naming. Madamadan nga kilkilo kadagiti sinako nga irik nga apit ni tatang iti taltalon Manong Naming. Buybuyaen mi kininanang. Ngem tila nga ni tatang Manong Naming kat saan nga naragsak. Nakamisuot. Abi kasi diyaman ng tilangan ni tatang, nanang. Ikit nagpaspasugnod man na diyamang. Saan ka di nga maragsakan kat ni? Irik maging pera. Nalakang namin ti presyo na. Dati saan nga kayat ni tatang mo. Kita, abi nga rin naglakot kayitan. Urayan dati panagingin ti presyo. Saan nga nguminhina? No di kat bumababa. Dati may tigahanas na ngamin. Ti gobyerno iti mangit iti presyo dagiti irik. Kita di kita matpaggatangan tayo iti abono kada pestisidyo kanda dumapay kasapulan ti panagtalon. Iso damat ti mangibaga ti presyo nga nakangingina. Data ti kapasugnod ni tatang mo no arigem kita ti paglakwan ti irik ita. Saan nga umanay ka kiti gastos nga nagtalon? Ket pudno Manong Naming nga nagpasugnod met manen ni tatang. Kabuta, nakabasbasit ka no tinaglakwan. Dagiti diablo. Kasla dala daw dawatin. Nabimbilas pa kong dawatin dan. Tapno, awan ti pagsaksakitan, tinakam ko. Lakay, tinasken kat adda. Ti madikit no awan. Sa nga rod nga masenso da tao, nukas ti presyo, ti produkto iti taltalon. Sino ti saan nga agpasugnod? Di akong kaya tagtalon. Tang, di kayo kumapukawan tinamnama. Kasano nga rod nga makapaggraduarak, kan pangalaan tayo nga rod ti pagbasak. No, saan ka nagtalon? Kita saan ka nagbasbasa na? Uy, saan nga mabalintang? Dahil arapaap ko. Basta, di akong kaya tagtalon. Kit ano nung ngorde ta taltalon ita? Baba mo lang nga nakatuyang yang latan. Manong Naming iti eskwela, siyempre, agpimpinadamag kabimet no kwa ni Rafael, no kumusta ti biyagda, kumusta mi ti biyagmi, kumusta ti pamilyana, kumusta ti pamilya. May bagak mo ta, deta nga ugali ni tatang, pasugnod. Habag katawa ka, Rafael. Di ka palagpada na kininanang ko, ah. Ninanang mo ti managpasugnod, ni tatang mo saan? Adalang dilawan tatang aramidan na. Agpasugnod. No, magbibiyang mo, so kayat ko kunan. No, mapesan ko mapayarumpeng, asang rumpeng. Alang, pasit mo data ti relasyon di ti agasawa. Ada pa nagpasugnod. Kat siyempre, no, di agpasugnod, ada di agpasugnod, maayayo. Ay, ayun tumot ano yung tatang ko. Pawanan to kilik-kilik yan. May katumutan ni nanang di pasugnod na. No, kasta nga makiliki na. Mapatangan ni tatang di kilikili ay pakakilikyan na. Pakitikelan na kung ano malangin. Pakatikelan na. Kas laking ka. Nasa gidik dito. Uy! Naglukot. Among nga dito pakakikyak. Ito. Maminsan pa ramidam ka. Isina ka. Abay katawa ka. Abay di mo patyan. May tulog kang isina ka.
Nagsinata. O bakit? Siksikal at babae. Niniglugot to yun, takayat nun sa ganda ng kawalan. Aray ko. Head ko lang agkatawa ka, sweetheart. Tapos sa mga pampanunutan ni tatang mo nga managpasugnod. Sabi nga may nagpasugnod. Gapo ti kinalaka ti presyo ti irik. Di na kaya tagtalon. Ay aywan nyo Kat ay aywan ni nanang. Kat baka sikat masapol ng mga ayaw kang kuwana. Ipakat mo kinitatang mo. Dagitay ko talo nga kapatgan nga ramen ti biyag. Talo nga kapatgan nga ramen ti biyag. Ano nagijay? Adda iti Corinto 2 verse chapter 13 verse 13 no diyang mariro. Pakasag nanti pamati namnama ken ayat. Faith, hope, and love. Nga ti kang runaan unay di kitoy ket iso ti ayat. Di kita kang runaan nga ramen ti biyag. Adda pamatin kinapod Diyos. Nga iso din Diyos amang tad amin kadagiti kasapulan tayo. Ket saan ka mapukahon tinamnama? Mangnamnama kalata. Ken kang runaan ti min ayat. Ayat tayo kinapod Diyos. Pamati tayo kinapod Diyos. Ayat tayo kinapod Diyos. Gabuta, love is God. God is love. Diba? So, ang ayatan ka, gabuta, pa-check nga anak na tangang padbada ni Apo Diyos. Saan tangag salungasing ka dagiti bilin na? Kaya no adaman dagiti dumteng na panubok ti biyag, saan tayo mapukawan tinamnama? Gabutan na adan na Apo Diyos lata, na magitag-ay ka na tayo. Mom, Rafael, dapat saan nga accountancy ti kurso? Anarad, sumrek ka iti ko seminaryo, agpadi ka. Mabaling mo tagpadi, tagpadi, mabaling ag-asawa. Iti padi, independiente. Manong nemi husto ni Rafael imbagdad da isuna nga nang ipalagip kadigita nga talo. Hantay nga pulos nga pukawen ti pamati tayo kani Apo Diyos. Da iso ti bangted kada tayo itinamnama ken kang runahan ti amin ti ayat. Ipatpatig natin ni Apo Diyos. Akas ti panangipateg ken kuana. Panangipateg ken kuana nga iso iti matungpal nga saan nga ti bukod tayo nga desisyon. Dito'y manong name timpakat ko kinitatan. Dadang, abay, da problema yung panagadal mo? Nagsina kayo ang kadadyo boyfriend mo? Hanggang dogsina, tang. Nakamto iti agkatuluyan no makapagturpos kam lakid di, kalat nang tumatya na padpatang at trabaho mi. Sigurado ka? Sigurado ak. Gabot amang namnamak nga dayta iti implano ni Apo Diyos para kada kami. Diyos. Tatang, kasulada pa nagduwado ayo kina Apo Diyos. Mapapangkay tayo makikapkapilyaan. Dumdungig tayo magkadigdi sasaw ni Apo Diyos. Ang runaan na tatang, iti pamati tayo kong kuana, kayan kastamat tayo iti kaadda, iti papain nga namnama ka na tayo, kang runaan na ayat. Ipatpatig natin Apo Diyos. Kaya ipatpatig tayo may isuna. So nga saan kayo mapukawan tinamnama? Namnama, na ulit-ulit datang saan ka mapukawan tinamnama. Ngayon kaskas di. Kaskas di nga lugi at ngagtalon. Iso nga ulitek, jak kayatan tagtalon. Tatang, hangkay mapukawan tinamnama. Gagangay da ito itibiyag.
Ada pa ng subok ni Apo Diyos kada tayo. Trials. Trials. Kadagiti matlang nga kastoy kat. Kadagiti muno nga tawan kat dapinas mati apit yo. Kat napagbasa yo dagiti talo nga kapsat ko. Napinas pa yung tibiyagda. Kaputa siya ti burudek, siya klayangan ti sampay nga nakapagturpos. Kat nagsardan ka ngagtalon. Kasan ti pa nagbasa? Nagsardan ka. Sa bagay tatang, ori nagsardan ka ngagtalon. Balinak magbaling nga working student. Basta sana ka mo po kaon tinamnama nga makapagturpusan. Ken sana ka mo po kaon tinamnama nga maikat na paragpaspasugnod yo. Pasugnod nga bagba. Kada ta, aramidan nyo. Panagpasugnod deta. Gagangin deta, ada tiyempo iti panakalugi, ada mo tiyempo iti kalkalangan na, adan to tiyempo iti nabuslon na blessings ni Apo Diyos. Kunam kidi bumakbak ng lata, di kiti pabaknang, kada tayo nga nakurapay, adamat nga datay, ito kakurapay. Ang maibaga ka din nga datayo kat nakurapay. Kadagtaltalon tayo lang, di nakurapay tayo. Di ko man napagbasa, di kiti talo nga kapsat ko, nasyaklayan ti saan pa nga kapag ritual. At nabalay tayo, natalged, kabuta sementado. O, tartarabay na tayo ni Apo Diyos sa kangkanayon, kabuta ni, awan sakit ka na tayo, no, adaman sakit, gagangay lang ang sakit. Alis to lang ang maagasan. Kaya talaga unit yung paggamyamantik na Apo Diyos. No, talaga kasjay, idaw dawat kumitkat. Nasabi ko mata, nanginan to ti presyo, ti irik, sabi ko mata, mabayadak, mabrut ko di gastos ko, kaya pa maidulid, nga gastusan pa in case of emergency. Kasi dapat idaw tawat ko, ang ngem. Saan mo dapat gani, Apo Diyos? Tatang, hamong babalawon ni Apo Diyos. Tasaan na nga basol? Aking basol nga ron siya. Kinapintas man ti apit ko. Ngem nagbabat presyo. Tapi saan nga ibili ni Apo Diyos kadagit agad-gatang nga hato ti presyo tapos saan nga malugi di kiti mandalon. Pakawanan na kay kuman ni Apo Diyos, tatang. Tang, saan nga ibaybayan ti taltalon? Isot naggapuan tiya, pagbibiyag tayo. Agmula kayo. Agtalon tayo. So kaya nyo ti taltalon, tagmula tayo. Nakatoyang yang manong name iti taltalon, idinto tarigitay da duma, nga datalon na manong name iti nagmula dati mais, ada nagmula iti nateng, ada nagmula iti daduma pa manong name nga seasonal crop. No kumamat takas na tinaramid ni tatang manong name kat adda kumamat nagabrutan na. Adamat di kiti kundaway nga nangina, manong name iti presyo ti mais. Adamat di kiti kundaway nga nangina ti presyo da kiti nateng. Ngayon talaga nagpauyo, nagpasugnod ni tatang. Ngayon di dumteng manong name di pa nagtatalon manen. Inaramid ko manin ti amin na pamuspusan tapno maayayop ni tatang. Tang, nagtalon kayo. Panagbubunubon manin. Awang pagpuunak. Di mapan kayo umutang. Kasano saan kung mabayadan deta? Kasto yun dang, tulag ta. Basta agtalon kayo ha. Siyak ti mapanumutang. No, kaya siyak tupi ti bayad. Basta lagi dito yun to kanyak ti pagbayad ko. Hala, tang. Padasin nyo manin. Ano mo yun, baka mayroon to nga nanginan. Ti presyo ti irik. Hamad kang kanayon ket. Nga nalaka. Sige. Tang, mayat kayon. Basta sikat umutang. Utang. Anda pag-utangak. Pag-utangak. Kasalitak to ni Rafael, yung boyfriend ko. Anda pag-utangan da kano ket. Nalakat interest na.
Bahala ka ano saan ta makapagbayad, mahammo ka. Nagbunubon nga rod ni tatang manunaymi kinintid ko, digiti kastusan na, panagpaarado na, manunaymi katang na iti bini, ingkatan na ti bunubo, ay abuno. Iri mabalinan ti manunaymi mabalinan ti bunubon, ket talaga nga napintasen, iti panagraep, nagparaepen manong. Ket siyempre, intid ko ba't manen, dagiti atandan, dagiti nagraep. No kasta nga gapo ni tatang manunaymi ti taltalon ket naisem, umisem kami met amaragsakan kininanang manong. Nay, mapagpugustuhan sa akin dato'y amam, sika, Annabel. Abay lang, nalawag ti rupa ni tatang mo, no kasta nga gapo ti taltalon. Eh, nangasawen, mapagpagustuhan. Dahang, kumusta na kita iraep? Ay, sasapo, mayat. Mayat iti panagdakkel da na. Alagang nangruna iti parmi nga naabunuanan kat napaw. Parmi nga naglalapsat. Pumapapal nga ro di kita'y kaabay ko nga rinaepan. Ta nagigidang ka mong nagraep kat na eh. O, paminduay nga listo nga, dimakkel di kita raep ko. Panagkunak anak kat ko masapang agbugi, santo agdawa, sanan to patangkanen de dawa. Kaya no mabalinton nga gapasan, no pariper, ay mayata na. Sabi ko matang napintas ti apityo, kaya napintas ti presyo. Sabi ko tanong madit presyo ti Rick, kita ipabagas ko lang nga, maila ko nga bagas, baka nangingi na ti bagas. Kinangingi na ti bagas ka talaga, ang ti Rick tatang. Tabagas nga rutin. Papasong-batan ka man lang. Namasong-batan, ada itad ko kaking ka-premium. Ano naman dada, pasong-bat, burbot siya, ano na? Mabaling mataburbur siya. Ano ita? Aniya ti bunga nga numaukisan kadag sabali tinagan na. Aniya ti bunga nga numaukisan kadag sabali tinagan na. Wen. Mangga. Ori ukisam ket mangga tulat na matatang. Santol. Ano nga ron? Kay bagbagata lang itay tatang. Allah. Anak, answer na. Irik. Di ba? Bunga data, bunga ti pagay, irik. Nuksa mo natnaga na irikad pa lang kitaanin bagas lo ko. Iwan niya. Hindi apa kasang ko nasumbata. Sayang di premyo. Alam mo malasa ko. Laglag epekto na data pasumbat kung tumamit. Manong nemi, idimay sa malen nga malem nga napasangpet minitatang dito'y balay ket nakais-isa man eh. Tapit ang, ay na po nakamay-maya at ti panagdawa di pagay tayo anak ko. And bakit? Di kaabay ng pagay. Ang gapo na ba lang, mangrugi na ba lang agbugi. Ngayon dito pagay tayo, nagdawan. Kaya lang, yoray talang tumangkin Kaya baling gold, color gold. Tapno di kas takit makunan nga irik. Ngayon na tayo, green pa lang agad, upus pa lang. Ay susabo, parang no, mapatangak ti, adot maapit ko kit nangin na ti presyo. Ngayon saan pa natangganan manong naming ti bunga ti pagay ni tatang idi ta maipadamag nga adudumteng nga lapig sa nga bagyo. Ala nanang, abay anak, nangin ko ti radyo. Dito'y probinsya tayo ti pagsentruan ti bagyo. Kaya napigsa ka no. Pag agpating kang agsignal number 5.
Kaya ito ka ano nga dumteng. Itong Lunes. Is makita yun eh. Tudwan na agangin eh. Ay susapo Diyos ko ya. Tikat pa nakairanranana. Abay nang, yakit lumabagyo di pagay ni tatang mo. Awan sir-servina na, di mat pa itimbang kandidawa na. Napya ko maano natangganin ta. Taoray no, maipas. Wanom dumpas ko na kuma. Mabalinto pa lang apitan, mabalinto pa lang gapasan. Nagkaputa sampay timbang ka nakit. Ay, susapo. Baka adalagid kagpasugnod manin ni tatang mo. Numadadahil kami min pinsan na di pagay. Naulpit mo't talaga ti panawen no dadto mamanong nemi. Gabuta talaga, nga dimtengen tinapigsa nga tudo, pigsa nga angin. Kaya't ni tatang tirumwar, tatang paparan nyo. Mapagko kita di bagay ko. Papangko isa lang kanina. Ay, tinapigsa tinapigsa nga mag-angin. Yabo, pauli mateng. Di na lang mat inuray nga timbangkan, nga mabaling kumamadlata, kapasin orin nun na napas ko ba? Pauli mateng tiolpit na ito kapanawan. Ay, apo, panahon na klaw. Tatang papanan nyo, rumuara kayo nag-isalangan, di kayo bagay ko. Hanyong nga maisalakan, tatang, baka adadaki sa mapasamak ka na kayo, baka mayangin kayo, wano matopakan kayo, kadagitimat na agaripaka sa ngati kayo. Nagpatnag manunemi, na tuloy-tuloy ti pagpigsa ti angin ken tudo. Kabigatan na manunemi, nalpasan ti bagyo. Hindi mapangkitaan manunemi ni tatang nuanyat na pasamak kadagiti pagay na. Pulos. Awanen ser-servina. Napiyapay di kiti kaabay na nga pagay. Kaputa. Madamada pa ilang agbugbugi. Kahit na dyan. Nagpatuloy da. Na nagbugi. Kan nagdawa, kalpasan ti bagyo mano. Ngem ti pagay kapagayan ni tatang awanan nga namin pinsan man. Hagbarbartek maten ti obrana. Katsyak mano. Pangalak ita ti pagbayad ko. Iti utang. Utang ko nga wano inutang mi kini Rafael. Nanang, naalukol ko ni tatang nga nagtalon. Tsak pa itinapan imutang. Tinusar na. Yung kastoy mo tinagtungpalan ti amin. Napipay pa idit at dain lako na. Itangarot at ato pa ilako na kit awam meten namin pizza. Baka mairaman ka matagpasugnod. Apa natang aminanan? Anat basbaso ni tatang? Sika malinag ko na. Nagagangil na ito nga ada pa nakasubok, panubok, trials. Yung nagsasarunumot lang ng kastoy. Nga nagsarunot ay di kita presyo lang ti problema. Nakaapit tayo met kadong yung presyo ti problema. Di nakarkaro nga ita. Nakarkaro ita at awampulos pagabrutan. Nagbarbartek matlatan ti obra ni tatang manunemi nga anawaan mi kininanang ngamin tultuloy nan ti panagpasugnod. Iti eskwela manunemi kasanor da ito yung Rafael. Kat di mat pa nito ding ti panag-aapit naikad din bulan ti panagbayad ta. Pangalan tangor ito ti pagbayad ta. Pasensya ka na, nairamramang ka. Nagbaling ka nga garantor ko. So, siyempre, saan nga makabayad dyan nakautang, dyan garantor, problema. Diba? Karpilitan nga garantoran ka nga, bata, nobya ka nga ron. Ano nga rin, teramidan ta? Di ka kad mapukahon tinamnama. Habang si bibiyag tayo, di tayo mapukahon tinamnama. Ngam ansal sa ludsudek, no niya teramidan ta. Yung dumteng ti pa nagbabayad.
Dumdumteng ti pa nagbabayad, umutang ta manen. Ana? Pag alam nga rin ti magbayad ta no santang umutang. Di utangan ta, iso pagbayad ta, di utang ta. Tapos nagtalinaid, nga dalat ta utang ta. Ta into numayat ti tiyempo, tahamadakan ka na yun ti malas ka. Isundot pa nagbayad tan. Mawatawan, kahit ko sawan. Amam, Rafael, no awan ka lang, tsak lamon. Baka kapadak ni tatang ko ang paspasugnod. Kapatalab ka. Gusto nga, di ka mapukahon tinamnama. Adani apo Diyos nga, mangipaay, iti solusyon na niya na problema. Di ba? Nangaroon no, adan mapasama ka na ta. Kay bagbagam lang ni apo Diyos, basol na ita. Haan? Sa lamabalin nga ag-sex, ti babae kinlalaki, no, ag-asawa dan. Dapat nga di kita dunga, maramid da. Dapat di kita ad-asawa da lang arolan. Dapat sa bahaling lalaki, uno babae ti biyag da. Takayat mo nga tuladin ni da. Kayat mo tagbasol. Kinabudno na sikat pakang gagak kadagit ti Bible verse. Ya, kalpasan na, magsulungasing ka. Mawata na nga tamat ni Apo Diyos. Ya, panakawat mat ka. Let's go. Parang ta. Iti na ulimat na lugar na tilang mangigtakit tibukod ta nga asog ka na rin. Loko ka. Santo mapasamak na ito, Rafael. Ang kuntong iti ti amin-amin kung saan tapay nga nakapagkasar. Kasi di nga rin tinaramid mi manong nemi imutang kami ulit. Iti sa balay nga pagutangan. Kadadaan nga ni Rafael Agarantur. Ama muna matigit pagutangan mi. Sa amin binayadan. Je utang. Nga nagastos ni tatang iti pa nagtalon nga awang mat pagabrutan. Iti may isa nga malem manong nemi nagawidak dito balay. Kaslad na problema. Nanang, apay. Ay susapo, ni tatang mo. No saan ko nga sinurot, nagbaligi ko man nga nagpakamatay. Hala? Diyos ko! Sinurot ko iso na hatapan di bodega. Kat adaig ka ng botilya. Garapon. Amuklat na tamabigbig ko no anong klasa ti garapon. Kunong buti. Insecticide sa bidong. Pagkip ng inuman, nagsuicide. Opo, na matindi ka harot. Gusto yung pa nagpasugnog, tatang. Ibaga, tananawak, naagaw ko. Nuto yung harot ay nanan. At dahil kwarto. Babantayak nga rod, mga no, makakita iti patadam, bugsaw na natin baginat. Uno aglaslas. Namunat ada pulida nga ag-suicide. Pagkunan nyo, ada kasinsin na nga nagpakamatay. Dikat kahit na asawin, pamilyada at baiturid na nagpakamatay. Paunin mo ito ni tatang. Data pa iti kang runaan, mga dadagsin na basol. Ti panangketil mo, ti bulod mo, abiyag. Ni Apo Diyos lang dadakalintagan na, magpasubli ti biyag, nanang. Ilaing ka sarita isuna. Tan. Kalawain nyo ka man tagpanunod. Lapay, naumay ka kaya din nagbibiyag. Anak, nasakit namin ti riknak. Slaglag bagtit nga magpampanunot ti panakapaay. Ti kinaulpit ti panawin. Tang saan nyo nga papasulin ti panawin. Asino kung mga ritaking basol? Alawan, nagpapreso nga bagbagyo. Nga mapaindra na nga kasijay. Kada iti nga tiyempo nga binagyon ti pagay ko. Ti oray ko man nagbagyo, nakaapit ako. Saan kayo mapukahon tinamnama, tatang? Namnama.
Kinagtalinod ko ti pamati yo kinapo Diyos. Ti panangayat yo iti bagiyo. Ti biyagyo ngayon pabulod na. Nimit lang apo Diyos din ang isalakan kada kayo. Tasaampay nga panawin ko na. Berto, hampay nga panawin. Tapno alaik tabiyag mo. Kuna na. So inaramat na ni Nana nga nakatipa iti panagpakamatay yo. Di ka kumamapukahon din ang namatatang. So nga pingasan kay subli ti taltalon. Ngunit ti bangkag. Nabaybayan sa sabi din tarakan nyo. Lakok pa kid din di tarakan ko kalding. So iway ko. Nung ipanan yung orte naglakwan nyo. Sudah tayo ininom ko Kabang gayam. So yung nabayadan mo hindi utang anak. Nabayadan min. Sa akong pagdanakan nyo. Nangalan nyo orte pinagbayad nyo. Imutang kami manin. Sakam nagbayad. Imbaga dada ni Rafael. Iligat si utang kay lata. Kawan na. Kaya no kaya't kung tumanin tagtalon. Pangalantang arunti ka. Di umunang tayo tumanin Yung tatang hanggang mapukahon tinamnama. So kaya nyo di taltalon. Una di bangkag. Di bangkag ba't namin kat nakatuyang-yang. Ang pangususaran nyo di bangkag. Kaya isa pag paarabak ka rin iti kalding. Itang arunta awanin ti kalding. Kaya kasi dyan nalata na. Iti may isang malayam nga panagkabit ko dito balay, manong name ang nakasarsarita dananang kinitatang. Anda sa nga ilimi. Nagigtutak iti malasing ko. Insan Dani. Uy! Annabel! Pindas dati ka sinsin ko ito Sigurado the boyfriend mo. Dan, tira mo itan? Third year. Andi advice ang tupay katawan, kautasan na ito kurso, accountancy. Nakapasyar ka man. Insan, mailiwak ba dito lugar tayo? Isi kita kingkot sila ta, sama ti balay? Owen, ako kiti masinso ka na. Tinurador mo ka di insan? Agriculture. Kadi, mga opisina sa napanagmata, ag field, mapanak mang seminar kada kita farmers, di lugar mi, di na kay kamangat. Ape, itukot mo kumanipag. Anak mo tagbayag 3 days ko lang. Mapasyar kay kilakit amin. Jamila family house yo. Ito yung nagtarusan. Una, tapambarak dalusan. Mayat ngagyan. Pakasara ako maang aon sa amat mayat ngagkasera. Ni antilosing ati, pasari mapan mong daldulos no ko Kaya, intun ka nung amin nga subli kayo dito. Damit balay midyahin minsan. Siguro, no kayat mi tagbakasyon amin, at dadya balay nga pagtarusan mi. At danto siguro tawon nga, agagadan kami nga, bakasyon. Tap na rikas tangat, pintas ti pa nag-iinili tayo. So, kalangin ti sa nga nagretuwar kata kayo nga kakapsat, di ba? Naamom ka din ti problema ni tatang. Isongar ti pagsasaritaan mo itay. Sige, insan, nang, tuloy tagsasarita tako. Inakbasit ag mamles. Idira mo hara ko ni silid ko manong naimi dududuan da insan Dani kinitatang sarsarita. Napimpindas ko nang, kasi no, at pagsangon nyo. Iso ti bagbagak kini angkel ke. Mabiglang aro tinak gumatang angkel Uminom ka kadi. Napigsa data, lalalo di kapigsa na agpasugnod. Kailangan naggumatang ta. Agsarasari na tawan angkel. Solbaran naman data problema. Ngayon sakbay manong name nga sinango da tinaidasaran nga inuman da ken pulutan ngen luto ni nanan. Nagpaamyanan da. Papananda ka nun nang. Kahit kanong pasyarin ni Kasin mo Dani, di bangkag. Kinsi taltalon.
amo magkat agriculturist ni kasinsin mo, parang no, isut makasulbahan ti problema ni tatang mo. Siyempre, no, mayat nga dumngeg ni tatang mo, kini insan mo, di ka mayat. Kalbasan lang siguro ti 15 minutes manong na may nagsublidan kitrinugyandan, itinaginom kin nagpulutan. May panggap tamat agriculture manong na ti pagsasalitahan da. May panggap ti presyo. Kat kuna ni Kasin. Gagangin no mapatangam tinalaka presyo, angkel. Ngayon, ada namin timing na tayo. Moderno itan, di kuha tayo, teknolohiya tayo. Amo tayo nga pasungadan, no adda dumteng nga bagyo, una saan. Pero makalata Google. I-Google mo lang na windy time at rainy season. May kabila si Jai. Amo tayo no, anya nga aldaw, nga dumteng ti bagyo, kenu kasanot kapaot na, kapigsana, at isuro kayo to. Timing lang deta. Kasaro ko di presyo. May taming pa eh. No, hanyo lagat ka sa pulang namin ti kwarta ka, hanyo pa ilaklakot, at di mo't mabuot. Sungot no ka ti bagbaga kasing, kuha na, ang no, at daw may agatangan kit, di mo't pauding nga aglako ni tatang. Diskarte nga ron. Sila kumano, baraha kita, nibas kit, i-timingam lang, no, kasano, diskartem lang, no, ano, no, kaano nga, kaano nga kuha, ipalakad mo, di baraham, madlaw mo, bakit mo, nga, anat barahan, at kaalaban mo, no, kasarunong. Yan kang runan ti amin, angkel. Sayang di bangkang. Ure ket awmat ti pakanam nga kaling. Jai, misingasing ko kang angkel. Ijay ka nga agabrot. Ipangalak nga ruti mulak. Akit sa nga problema dahil tata. Alis tumidlaing nga ipauitang ka. Ito makaawidak. ILBC. Kahit mo sawan. Maimula nga kayo ti balinghoy. Kasaba. ILBC. Ipawid ko ti truck. Basta itong malan nyo lagi gibilit ko. Noon niya taramidin nyo. Nagyamyamang kami manong nemi kinikakasindani kaputakas lang na lawlawagan kan naadaan titakdakkel nga namnaman ni tatang. Juan, manong nemi. Tanangin ko dagiti panang lecture na kay ni tatang manong nemi. Kalpasan ti duwa nga aldaw manong nemi pinatraktor ni tatang tinalawa bangkag. Nabayag dati manong nemi nga awan tinaimulmula nagpaspasturang dalang ti kalding. Tang, anat sumuran mga ramidan nyo. Paurit kunto na. Urit? Apag isuntong sumangpit dati maimula nga ipawit niya kasinsin mo. Iridumtengen manong nemi tinagupid-gupid din nga kayot balinghoy nga ready nga maimula. Timulong akmat manong. Ket ni tatang tinangisuro. Laglagipin nyo Dito iti antipuon na. Malasim mo. Iso iti akin laod. Tapno amok ti pangipanak ti abunok. Tano ti abunok baka di murdong na awan serbina. Sige. Kasat insuro, ni Dani. Ken kasot kaadayuna, ken kaadot abuno. Ay, timultulong kami kininanang, bakit agan enjoy kami manong nagidiso ka, nagiti mula nga balinghoy. Ken ni tatang manong nemi, iti agikapil ka nagiti abuno, ken no kasanot kaadayuna. Detan. Nakalawlawa, minalpas ti may isang aldaw manong. Intuloy mo iti sumarunong aldaw, gabuto Sabado kin Domingo. Kadi di mamulaan min manong nemi iti nakalawlawa. Datan, balbaliw nga. Abay matang aradon nyo pa, paarado pa itang. Pagabor ko karo din. Oray no sampay nagtubo, dejay balinghoy, palimbang kod. Palimbang, paurit, palimbang, paurit, no, mulaam. Ito mamulamon, palambang mon. Tapno magaburan, di abuno kan di balinghoy.
Adapay siguro insuro ni kasindani manong naming nga aramidan na iti atalon ta sa bali ti banggang sa bali ti talon manong. Nagmula manong name iti balatong. Pina traktor na, kalpasan na, pina muriski na, kalpasan na. Nagiwarisan kada kita balatong. Ni, baka mapuskolan nyo tang. Ngayon, kasto tinsuro ni Dani. O, kalpasan na. Urayam latang nagtubo. Kitsan yung nga paggaburan kita, kwa? Imun nagda kita. Bayatan ti panagpuak kita. Agramot to na tubo. Imo na siyempre nga naapit ti balatong manong nemi na pang kami met nakipagburas, nakipagsaksa, yung ka ng balatong manong nemi nga sinako, yung nga daw may agsursuro nga gumatangan manong, o bumis isam ni tatang nga makaiglim iti kwarta. Ho po, nangina ti fresh ti balatong na malasan ko. Kini, bakit? Ala, alam mo na to. Ken masapol nga ewan gayam, dadya utang mo. Annabel, dadya yung panagutang mo iti nagtalon tayo. Mo pa'y nabayadan. Nampaitan. Dito yan di pangalaman ako. O raket, nakatsamba tayo. Ha? Kit ne, damo pa lang ang harvest na to. Hampay nga na-harvest amin. Sa adabi na sumarsar nga bunga ng aggango. Kit kumusta nga ti balinghoy? Balintin nga bulan, ngayon napimpindas na itutur tayo, baka taon. May isang taon na piyatin tayo, ti balinghoy? Kuman. Huwag kang mapapagitaan agad pero nga nagdatakil ti kwa na. Kayo na. Nagdatakil ti kayo na. Datakil mo ti bagas na. Adake din iti Porcher College manong naming idi ta maapitan di balinghoy. Inawis ko manong naming ni Rafael. Idi makita na manong naming tinakadado nagdatakil a balinghoy manong. Oh, naglawa mo gayam. Nilawa, may isa ka nagmula dita. Agasam, basita po lang nita. Nagpaarado o nagpa-traktor ni tatang, ada ng murit, ada ng lembang, da kami matngatalo, nagtitinulong nga nagmula. O, sa libre mat dato'y mula mi, kit ni. Kit manot presyo ita. Nangina ita ti balinghoy. Manot presyo na? 50 ko na may sa kilo. Nalaka nangina na ita na. Manulata may sa kilo, baka may sa labagas kit, may sa kilo na ita. Iniibaga ni tatang manunemi nga mawalin mintag kali. Agsipod tadan ni kitin ng kordero. Kininto numalem, no makakali kamton, adan to numay gumata. Tang, manot presyo. Sang agasot, tibay sa kilo anak ko. Ana? Ala tata, makachamba kayo ah. Champa-champa talaga na ito. Nakanchamba, di pa naglako iti balatong. Sa netoy, talaga naling medyo nga dani. Paglagi dito, si Marong ka na agriculturist na nga kaanakan ni. Manong na yung durugyan dan diagkabot. Sos, permi nagdadakil. Nga nakaadu ti bagas ti may sa nga puon man. Bilbilangit manong nemi may sa nga puon, aganay nga 15, 16 na dapat na kita 20. Kit no ikilo dan ti may bagas ti may sa nga puon manong nemi. Nakaw. Tata, kunan ni Rafael. Bumak nang kinadagos kapulaan ti balatong kinbalinghoy. Siyempre, numalpas ti apit, agmulak ito manin. Kawa na. Kasta ti ko na ni Dani. Iyay mamulaan. Iyay magpagapitan.
Malabsam lang may sa abulan ko na. Sunto man ti panagmulam. Tanog mula ka nga dagos kat ka gabgabot. Dano ko diferensya na ko na. Pag inanaam jadaga, kunana kahit dati sa una, pag inanaam jadaga, kunana, makaapit mo lang, kargaan manan, di awan plus inananan mo na. So, pag inanaam, ti makabula. Manong nemi, adu idin tinakasurot, ngagla agmula iti balingkoy. Manipod idin padawat, nga bini ni Kasin Dani manong nemi. May samasamutin mo may amangala. Siyempre, sobra-sobrang sobra-sobrang imula ni tatang manin. O di makalimi abalingkoy. Ado pwede kito may agtawat manong nemi di pungel na napinas ka no pagsungrud. Kitang kadlayangan niya. Many purpose. Ada pwede kita umay darpeten manong nemi sa damapan irama. No? Kitang kadlayangan niya. Kaya bulong pa iti balinghoy, mabalinta pa nga pagpakan iti kalding. Ada pwede kita agluto manong nemi jarangaw di balinghoy. Mabalimpay, kitang kadlayangan niya. Balinghoy laing ko nam. Nakadadot pa kaaramatam. Agbali na pagsungrod, paggrama. Anapay, mabalimpay si daan, jay rangaw na. Ken kang runana di bagas na, lingtaem, malubi-lubi. O, magbalimpay ng pichi-pichi, linapagit. Ken nakabibing ka. Inakada to, di ba? Iso nagbalin idin nga kabalingkoyan manong nemi ti lugar ni. Kadagi di bangkag. Puwera iti talon at madikan at balingkoy iti talon pitak. Ilang bangkag. Iti mabaling nga pakamula. Naggraduarak, nadaanan kami agpadpada kini Rafael nagtrabaho, kalpasan na manunemi nagkalaysa kami. Kit dito'y kami balay nga nagindeg agsibod ta. Siyak nga ti burudek, kit siya ati kadan na datatang kininanang agraman ti asawak, ken di kiti anak mi nga pukulan. Damat inawat manong nemi ni Rafael nga bangkag nga pagmulmulan mi ti balinghoy. At uso nga ro ti balinghoy dito lugar min man. Sipod idin rugi ni tatang nga mabayan iti suggestion singasing ni Kasin Dani. At dati kiti gundaway manong nemi nga agbabakasyon da amin nga kakabsat. At siyempre nakaragsak ni Kasin Dani na makita na kabalingkoyan ti kaduan na naimula ka di bangkag. Dahil ito, iti nagbalinanin, di manong asakong impawit mo kasin. Nga naimula ni tatang. Kalpasan na, may dan di mawat, kit nagmula damat. So nga nalaing ka kasin. Pinspayan ti biyag mo, kaputan, nagapitong sapit lugan mo. Business ko pa na yung lugan kasin. Kadi, ada parang rentak nga van ken dadto pay. Malaksid nga adrete panglawaan met nga farm. Amo makit agriculture sakit biyag na iti agmulmula. Ore mga opisina, tuloy ko man lahat na nagmula. Nga ipakat ko iti kinantadal ko. Gaman kami ka. Si kaya ti imbaon niya po Diyos idi kadidi nga gundaway. Nga panagpaspasugnod ni tatang. Tunawang ka kuma, binaon niya po Diyos, tultuloy kumalat, at panagpasugnod na. At dagayam dati timing ako na da, diskarte ti panagmula. Talo manong nemi, digidi bunga, tiyan iyat mi, kini Rafael. Kadawan, digitian yaman na problema, iti relasyon mi agsipod, tanasingpet ti asawak, agas mat ti kinasingpet, kinapudnok, ken kuwana, kinapudno na kaniyak. Kaya na mo, mga disiplinain, digitian na. Dahito nga rod, ti pagkasarita, akmanong nemi, kat sabi ko man, talakay bati akmat iti adal, liwliwakin pagsarmingan ti biyag, kadigiti padak, nga nagbuya. Kasapulan laing ti panagpasugnod, ngam kasapulan met ti panangay ayo.
Ken saan tayo pukpukawan tinamnama tayo, iti Diyos, gabot ta iso. Ti talaga mangmangted kadagiti anyaman kasapulan tayo. Tuwing nga ragyaman, nga pagayam mo, Annabel. Thank you, Annabel. Thank you, mat kadagiti nagdengeg ka nagbuya.